Kuv cheb li cheb li khwv yam cheb li khwv yam cheb li cheb li khwv khaum no cheb li mab tau cheb li dua ti cheb li dua ti mos nplai. Mus poob rau dej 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 tus tsis zaj kho na. Tub Toom, koj los tuaj. Lub ntaiv ne? Ntaiv tsis muaj, kuv ze nrad xwb. Kuv ze nram qhov cub, nram qhov cub na. Mus nruab nrog thiaj li tuaj, tab sis muab dej nyob hauv ne. Yuav tau tsum hauv laug lub no. Tsis los teb nruab nrog mas thiaj li muaj paus muaj ntsis. Muab tag xwb koj tsis nrog. Thaij lub camera tej. Txij hnub no ces tsis hais tias yog Lub no yog lub dawb lub no lub na, tus me nyuam los sib sau ua neej. Hnub no kom txiv yawg muab nws ua tus txoj tus ntxawm, los khi ua txij khi los Twb hu tas lawv tsis tuaj. Yeah, on time na. Tab tom ok. Mov no.